Ok, nyob zoo yom. Ntawm no kuj yog tias tsis muaj dab tsi thiab tab sis kuv los qhia txog ib lub khaj ua thej av, ntsuav av no yom, phwj rau xaus xuam kab xis koos. Cov ua qos mus rau cov ntsuas liaj ntsuas teb no na, nej tsis muaj maj mev los yog nej laj laj nqa maj mev mus no xav yom, ces nqa lub xov tooj mus xam maj thej tau zoo ib yam kuv qhia rau nej tias hauv xov tooj thej no mas koj tau niab thib hauv xov tooj no nws tsawg tab sis niab thib dis tiag tiag ntawd, qhov av tiag tiag ntawd koj kam nplais yom, lawv hais tias koj tau ntau dua no na yom. Ces lub khaj ua thej ntawd nws yog lub ntawm no na, ces peb los mus saib ua ke yom. Nej tshaj plaws ntawd koj yog koj tsis tau muaj ces koj mus rub hauv Play Store los yom. Hais li no xwb tej uas nej yeej paub yom, koj mus rub Play Store, koj mus sau lub npe ib yam li qhov kuv khij liab liab ntawm no ces tawm Play Store los. Ces thaum uas koj mus rub laib los no na yom, ces piv txwv li tias koj yuav xav mus ntsuav av no na, koj nyob tom tsev ntsuas xwb los tau, ho yog zoo tshaj ntawd koj mus kiag nyob tom qhov chaw koj yuav ntsuas ntawd los tau. Ces nws xam maj ntsuas tau zoo zoo na. Ces koj nkag kiag hauv lub no yom. Thaum uas koj nkag laib los hauv no, ces ua ntej tshaj plaws ntawd koj yuav tsum tau taum uas cus tim no yom, rau qhov tias tej thaum mas nws tsis khub has cus koj nyob ntawd na. Ces koj tib taum qhov tim no yom, tab sis kuv qhov no nws ib yam li kuv nyob rau no na, piv txwv tias kuv los kuv tsis pom cus kuv nyob ces kuv yuav tau tib taum qhov no na, kom nws khub los no na. Kuv thov txim thiab zoo nkaus tsis tshua xab npais pes tsawg. Ces thaum koj taum tau los li no ces piv txwv hais tias kuv xav ntsuas tias qhov av no nws muaj pes tsawg laij los yog pes tsawg hais taj los yog tsawg nkas no na yom. Ces thaum tau li no no ces koj rub los kom ze phwj tias kom koj ntsuas tau phwj thij hauv los kom thwj na yom. Yog koj deb deb saum no ces tej thaum nws muaj kas vim li cas ces nws tsis tshua thwj na, ces koj tau rub kom ze. Lub no mas nws tau siv xas nyas internet yom. Ces thaum koj rub los ze tsawv no ces koj mus taum qhov lawv sau tias phwj kas vaj no yom, ces koj tib taum qhov no yom. Koj tib taum qhov no ces piv txwv tias yog koj nyob no koj xav mus nrog cas tsis thwj no na, ces koj nyob qhov no ces koj taum ib cus rau qhov no ces koj los taum tus me npuaj no na. Taum tus me npuaj no, koj tib taum me npuaj no ces koj taum ib cus no. Ces thib no ces koj tseem nyob qhov no yom. Koj tseem nyob qhov no ces koj tau pais, koj pais pem no. Ces thaum koj pais pem no na, koj pais pem no ces lub no nws yuav tsis txav, lub no nws nyob qhov qub tiam sis koj tus nyuam Hmoob no pais pem no lawm ces koj mam tau ua tes los rub lub no kom los txog li koj tus nyuam Hmoob koj nyob pem no na. Ces koj mam los taum tus me npuaj ntsuab ntsuab li no, koj rov qab los taum tus me npuaj no. Ces koj piv txwv tias koj rov qab pais rau puag tom no, ces koj rov qab los rub koj lub no, thaum ntej mas koj mus tom no mas lub no tsis mus, ces koj tau rub tom no los qhov koj nyob, koj qhov av koj toob kas ntsuas no koj taum me npuaj no, koj rov qab mus txog pem no, es koj rub no los kom txog kiag pem no rau qhov tias tus nyuam Hmoob no na, qhov no mas kuv tsis mus, yus thiaj nyob no. Thaum koj mus txog pem no nws nyob pem no rau qhov koj los no los no ces nws mus pem no na. Ces thaum koj nim koj txog pem no lawm ces koj rov qab, koj thiaj rub no los txog kiag li qhov koj ntawm phwj tias kom thwj toob na. Ces koj taum tus me npuaj ntawm no dua. Ces thaum tau li no ces koj thiaj xam maj paub tau tias qhov niab thib av no nws muaj pes tsawg ib yam li qhov no na. Koj saib, qhov niab thib qhov no nws muaj 229.05 mev ne. Yog li ntawd nws muaj pes tsawg laij los yog pes tsawg hais taj los yog pes tsawg nkas ntxiv no na. Ces nws muaj qhov no, nws muaj yog ib laij thiab peb nkas yom. Nws muaj yog ib laij thiab peb nkas. Yog li ntawd koj xav paub tias ib laij thiab peb nkas no nws thauj pes tsawg hais taj no na, ces koj twb yeej pauv nyob rau ntawm no, koj tuaj taus lawm lub tsev 15 mev ntawm no. Koj tib taus qhov no ces koj pom ua mev yom, hais taj, ces hais taj nyob puag no yom, koj tib taus qhov ua hais taj na. Ces 229.05 mev no nws thauj kav yog 0.31 hais taj na, nws tsis tau muaj 1 hais taj na yom, nws tsuas yog xum cum li no xwb. Ces koj xav maj thiaj tau av thwm tau tias ok na yom. Koj xav maj thiaj tau tias ok. Ho yog kom lab nis koj ib yam li puag ta kuv hais, koj laj laj mus ces koj nyob tom tsev yug koj paub koj qhov peb thib zoo ces koj xav maj rub los thej li no, thej ib yam li puag ta no. Koj xav maj rub, koj li ntawd koj ua yuam kev na, koj tuav cuv yuam kev ces koj thim lub ntawm no, koj tib nyem, koj tib nyem no ces thim yom. Kom lab nis tias koj zoo yam li niam no, koj yeej paub koj qhov av zoo ces koj rub los ces koj cia thej kiag li no, ces tuav cuv li no xwb los yeej tau. Ho yog phwj tias nyob saum ib yam li qhov peb thib ntawd nws txawv muaj hav zoov tej tsis zoo ces koj tau mus raws ib yam li kuv hais na. Es koj mus txog qhov twg ces koj mus tuav cuv rau qhov ntawd nws thiaj li thwj. Ho yog pom zoo no mas koj cia li uas nyob saum no tuav li no xwb los nws yeej ok kawg. Ces cov kev siv ntawm no nws muaj li no yom. Ib qho ntxiv thiab, yog koj yog tus neeg uas paub hom lus twg no na, ces koj xav maj siv cov ntawv no na, ho koj yuav mus pauv cov ntawv los yog phas xas ces koj mus pub saum qhov peb teeb liab liab saum no, peb khib liab no, koj mus qhov no ces koj los ntawm qhov tias kas tab qha los yog setting no, koj pauv qhov no ces nws los, nws muaj phas xas no, cov ntawv no, nws muaj cov ntau ntau hom lus ntau hom ntawv no. Ces koj los, xus mus tias koj yuav au ntawv Thaib, ntawv Meskas, ntawv Nplog, ntawv ntau yam no seb koj nyiam koj paub cov lus twg koj siv cov ntawv tau. Ces kuv siv ntawv Thaib xwb yom. Ces yog leej twg nyiam cov ntawv twg los nws koj xav maj pauv tau ntawd. Ces kuv ces nws siv no xwb yom, ces koj yuav mus thej av tej no los siv xov tooj li no ces nws tham xab maim tshaj na, thiab nws xav duaj rau koj, koj tsis lab mus nqa mab me ntau ntau yom. Ces leej twg saib qhov twg tsis nkag siab no los tuaj yeem nug tau na yom. Ces ua tsaug ntau rau nej cov los koom kuv txog thaum xaus no thiab yom.